Бүгүн бу Мэҥэ Хаҥалас киэҥ туттар, тумус туттар маастарбыт, иистэнньэҥмит Анна Прокопьевна Скрябина 95 сылыгар аналлаах бу умнуллубат оһуордар диэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун маастардарын, уустарын, ону тэҥэ Хаптаҥай нэһилиэгин талааннаах дьоннорун выставката бу Семек национальнай искусство киинигэр аһылынна. Выставкаҕа бу кыттыыны ыллылар биһиги улууспут уран талааннаахтара, уустара, маастардара, иистэнньэҥнэрэ. Анна Прокопьевна Саха Республикатын норуотун маастара, РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, СССР художниктарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Кини олоҕун тухары бу саха төрүт ииһин, төрүт үгэстэрин, сиэрин-туомун олоххо киллэриинэн, үүнэр көлүөнэни үөрэтиинэн, иитиинэн дьарыктаммыт киһи буолар. Анна Прокофьевна үлэлиир кэмигэр мындыр толкуйдаах буолан, бу Хаптаҕай нэһилиэгин оскуолатыгар бу кыргыттары иискэ үөрэтэр интернат-школа арыйбыта. Бу интернат-школаҕа кыргыттар кэлэннэр бу саха төрүт ииһигэр, синньэлээн тигиигэ, саха кыыһын, дьахтарын бу бэйэтэ хайдах тутта-хапта туру сылдьыахтааҕай, ас астааһыныгар тиийэ, иистэнэргэ тиийэ кини онно кыргыттары үөрэппитэ. Уонна өссө эбиитин кини бу соҕуруу Торжок куоракка илдьэн көмүс сабынан бу бысабайдаан синньэлээн тигиигэ кыргыттары үөрэппиттэрэ үөрэппитэ. Ол техниката билигин бу синньэлээн тигиитин техниката быысапкатын бу араас көрүҥнэрэ билигин кини үөрэппит оҕолоро тарҕата сылдьаллар диэн. Онон бу Анна Прокопьевна 95 сылыгар аналлаах бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биһиги проект толкуйдаан ыыппыппыт. Бу проекпыт умнуллубат оһуордар диэн ааттаах. Бу проегы эһи билигин көрөҕүт. Бу турар 63 маастар Күрбэ нэһилиэктэн кыттыыны ылбыттара диэн сөп. Бу көбүөргэ бу араас Анна Прокопьевна били синэлээн тигиитин, быысапкатын көрүҥнэрэ барыта киирдилэр диэн сөп. Онон хас биирдии бу сүрбэ нэһилиэккэ олорор биир истэннэҥнэрбит кини бу кини курдук эмиэ барытын синэлээн тигэргэ үөрэннилэр диэн. Анна Прокопьевна олоҕун тухарыттан бу өрүү-нар саха төрүт үгэстэрин ииһин тарҕатыыга үлэлээбит киһи. Онон киниэхэ аналлаах быһылга Хаптаҕай Хаптаҕай нэһилиэгэр сүрдээх элбэх үлэ ыытылынна, улууспутугар эмиэ үлэ ыытылынна. Уонна Хаптаҕай нэһилиэгэр кини бэйэтэ өссө тыыннаах эрдэҕинэ бэйэтин аатынан музей аспыта үһү. Бу музейга билигин музей үлэлии турар. Бу музейга быйыл сөргүтүү үлэтэ ыытылынна. Хаптаҕай нэһилиэгин дьаһалтата ол кэмҥэ үлэлии олорбут Екатерина Романовна Гаврильева бу ремонт, ремонт ыытаннар быйыл бу музейбит тупсан 95 сылыгар үлэлии турартан биһи олус диэн үөрэбит. Уонна кини үлэлии сылдьан икки кинигэни таһаарбыта умнуллубат оһуордар диэн бэйэтин бу хас биирдии үлэтин тикпит таҥаһын-сабын барытын үйэтитэн нууччалыы уонна английскайдыы тылынан переводтаан барыта таһаарбыта уонна өссө методикатын бу бэйэтин ииһин методикатын барытын эмиэ оҕолорго үөрэтэр гына методика оҥорон таһаарбыта. Бүгүҥҥү бу умнуллубат оһуордар выставкаҕа бу Анна Прокопьевна бэйэтэ илиитинэн тикпит, быысапкалаабыт таҥастара, музейтан аҕаламмыт бу таҥастарын, бу көбүөрдэлин, ат симэхтэрин, араас бу үтүлүктэр, этэрбэстэр тиийэ барыта кэлэн турда. Онон бу күннэргэ бу Дьокуускай куорат олохтоохторун баһаалыста кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Анна Прокопьевна бу сэбиэскэй былаас кэмигэр бэйэтин баҕатынан бу саха норуотун төрүт культурата, норуотун искусствота сайыннын диэн толкуйдаан мындыр өйүнэн бу өбүгэ ииһин, таҥаһын тилиннэриигэ туруммута. Ол курдук кини бэйэтэ педагог-мастер быһыытынан, учуутал быһыытынан элбэх оҕону үөрэтэн, бу саха ииһигэр уһуйбута. Ол түмүгүнэн буолар бүгүн биһиги бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгин элбэх түмсүүлээх бу сахалыы таҥастаах холбоһуктары олус диэн интириэһиргээн уонна кэрэхсии көрдүбүт. Мин киниэхэ бу 90 сылларга Симэх галерея аһыллыбытын кэннэ биһиги ыаллыы олорор буоламмыт киниэхэ элбэхтэ сылдьар этим. Кини хайдах иистэнэрин уонна кини сүбэтин-аматын барытын онтон ылбыт киһи буолабын. 2020 сыл бу Россия үрдүнэн педагог уонна наставник сыла биллэриллэн турар. Ол онно биһиги бу Симэх национальнай уус-уран оҥоһуктар кииннэрэ маҥнайгы быыстапкабытын бу Анна Прокопьевна Скрябинаҕа анааммыт бу педагог мастерга анаммыт быыстапка аһыллыбытынан биһи оттон киэн туттабыт уонна бу сылга элбэх педагог наставниктар уонна маастардар үлэлэрэ туруоҕа диэн эрэннэрэбит уонна инникитин даҕаны хас биирдии маастар бэйэтэ үөрэнээччилээх буолуохтаах уонна ол үөрэнээччилэрэ бу биһиги сахабыт норуотун искусствотын өссө сайыннара туруохтара диэн улахан эрэллээхпит. Анна Прокопьевнаттан биһиги биир киэн туттар уран тарбахтаах норуотбут маастара буолар. Кини республика биллэр педагог, кини үөрэппит оҕолорун выставкалара бүтүн Мэҥэ Хаҥалас эрэ буолбакка Россияҕа тиийэ турбуттара, ситиилээхтик кыттыбыттара. Ону таһынан Анна Прокопьевна бэйэтин выставкатын бу экспонаттара Япония курдук ыраах, Монголия, Австрия, Франция курдук ыраах дойдуларга турбуттара. Ити көрдөрөр биһиги Анна Прокопьевна оттон бу иистэниигэ кини талаанын, кини бу уран тарбахтааҕын, бу синньилээн тигии курдук ыарахан тугу бу 70-60 сылларга бастакытын оттон кини уруккуну үөрэтэн, төрүттэриттэн этэргэ дылы сөргүппүт диэн этиэхпин баҕарабын. Онон Анна Прокопьевна бу үөрэппит оҕолоро бу күн бүгүҥҥээҥҥи дылы иистэнэ сылдьаллар. Биһиэхэ нэһилиэкпитин ааттатан, нэһилиэкпит туох баар культурнай мероприятиеларыттан, выставкаларыттан хаҕалаан бу даже манна бу Дьокуускай куоракка кэлэннэр күн бүгүҥҥэ дылы иистэнэ бэйэлэрин оҥоһуктарын оттон дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата сылдьаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу Анна Прокопьевна 95 сааһыл анаммыт выставка маны кини кини тула бу Мэҥэ Хаҥалас маастардара түмсүбүттэрэ ол хаамай улахан туох туох буолар биир сүрүн маннык сомоҕолоһуу курдук буолар Анна Прокопьевна хаамай туох уратыта диэн туох кини вышивка наһаа синньэлээһин диэн ааттыырта. Вышивка наһаа синньэлээһиҥҥэ наһаа туох этэ, күүстээх этэ. Бу үтүлүктэргэ вышивканы ким да оҥорботоҕо. Кини курдук маны сиэдэрэй наһаа туох баай манна булана туох барыта тус успа. Биир туоҕа биир туоҕа элбэҕи кэпсиир. Ойуулара эмиэ тус-туспа. Бүгүн биһиги бу умнуллубат оһуордар диэн Анна Прокопьевна 95 сааһыгар анаммыт выставкаҕа, республиканскай выставкаҕа киирэн кытта сылдьабыт. Оттон биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Биһиги киһибит бу ааспыт үйэ 70-80 сылларыгар сахалыы төрүт үгэстэр, иис-уус мындырдара умнуллан сүтэн эрдэхтэринэ маннык энтузиаст дьоннор баар буоланнар бу билиҥҥээҥҥэ диэри биһиги норуоппут саха дьоно төрүт үгэстэрин тута сылдьалларын оттон салхаан аҕалбыт дьоннор буолаллар. Анна Прокопьевна үөрэппит оҕолоро ити ситими быспаккалар күн бүгүҥҥэ дылы илдьэ сылдьаллар. Ону бүгүҥҥү бу быыстапка ону көрдөрөр. Бу кэнники сылларга биһиги нэһилиэккэ наһаа үчүгэй түмсүүлэр, иис-уус түмсүүлэрэ үлэлииллэр. Ол курдук Умсулҕан диэн, Мичийэ диэн түмсүүлэр. Итилэр буоллаҕына бүгүн эмиэ выставкаҕа кэлэннэр 36 киһи буолан кытта сылдьаллар. Ол курдук элбэх саха таҥаһын тигиигэ наһаа элбэх кэнники сылга сон тигиннилэр. Этиэхпин баҕарабын туох диэн Симэх бу республикатааҕы иис-уус прикладное искусство баһылаан көһүлээн сылдьар тэрилтэҕэ инникитин кинилэргэ оттон халкыы биһиги үтүө үгэстэрбитин хайыннаран, салҕаан иһэллэригэр дьоммутун сэргэбитин ыҥырабыт, кэлэн выставкаҕа көрүн, оҕолоргутун көрдөрүн. Биһиги омукпут маннык кырдьык мындыр, үтүө үгэстэрдээх диэн үөрэтин.